Herkese merhaba, hoş geldiniz. Öksüre çok iyi gelecek bir kür hazırlayacağız. Böyle boy boy siyah turplarım var. Dilediğiniz boyutta kullanabilirsiniz. Orta büyüklükte bir turbumu kullanacağım ben. Turbumu böyle aynı boyutta olabilecek bir bardağa yerleştireceğim. Bu boyutta bir bardak ayarlayalım. Bardağımızı ayarladıktan sonra şimdi turbumuzun alt kısmını biraz keselim. Böyle bıçakla biraz alt kısmını kestim. Bu arada turbumu bol suyla yıkadım, iyice arındırdım. Şimdi üst kısmını da biraz keseceğim. Bu kısmını atmayacağız, kapak olarak kullanacağız. Bu parçayı yanıma alıyorum. Bakın bu şekilde daha sonra kapak yapacağız kürümüzün üzerine. Bir sebze oyacağıyla turbumu iyice bir oyacağım. Çok sert olduğu için oymakta biraz zorlanabilirsiniz. Bıçakla, kaşıkla ya da böyle bir sebze oyacağıyla turbunuzun içini oyun. Turbumu iyice oyup temizledim içini. Alt kısmını delmeyin. Kenarlarını da çok fazla inceltmeyin. Bakın bu kalınlıkta olsun. Alt kısmına hiçbir şekilde oyukları açmadım. Bakın kapalı bir şekilde. Şimdi oyup hazırladığım turbu bu şekilde bardağıma oturtuyorum. Balımız var. Böyle turbunuzun yarısına kadar gelecek şekilde balımızı turbumuza dökelim. Çok fazla doldurmayın çünkü sulanacak, turp da suyunu salacak ve artacak balımız. Taşma olmaması için mutlaka böyle yarıya kadar doldurun. Daha sonra nasıl çoğaldığını göstereceğim size. Kapağını kapatıyorum ve oda sıcaklığında mutfakta bir gece bekleteceğim. Normalde 6 saat bekletmeniz yeterli olacak. Ama ben mutfakta oda sıcaklığında geceden sabaha bekleteceğim. Bakın bir gece bekleyen turpumun son hali. Şimdi balımızın nasıl turpla özdeşleştiğini göstermek istiyorum size. Başka bir bardağı hemen alacağım ve nasıl sıvı bir hale geldiğini görmenizi istiyorum. Bakın nasıl formu değişti balımızın. Biraz da diğer bardağımıza aktı. Onu da alacağım. Altı yaşındaki oğlum için hazırlıyorum. 4 yaşından büyük çocuklara gönül rahatlığıyla verebileceğiniz bir kür. Dilerseniz bu şekilde turbu rendeleyip balla karıştırarak çocuklarınıza yedirebiliyorsanız tabii o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Kendiniz için de uygulayabileceğiniz bir kür. Bakın turbun formunu görüyor musunuz? O sert turp nasıl yumuşadı? Sabah ve akşamları birer yemek kaşığı kendinize ya da çocuklarınıza birer yemek kaşığı içebilirsiniz. Öksürüğünüzü bayağı bir azaltacak. Boğazınızı rahatlatacak. Birçoğumuzun bildiği, duyduğu bir uygulama aslında bu. Bir de benden izleyin istedim. Umarım faydalı olur. Herkese sağlıklı günler diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.